กับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะครับในการบรรยายภาคบ่ายในวันนี้นะครับผมจะเป็นการบรรยายภาษาอังกฤษนะครับในหัวข้อ Exporter Awareness Program นะครับ Control of Food at the Source โดยจะบรรยายโดยคุณคาวล่าฮุเซนอัลมาซูกีนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเป็น Senior Food Trade Officer จากเทศบาลรัฐดูไบนะครับผมโดยที่หน่วยงานเทศบาลรัฐดูไบเนี่ยตามที่คุณหมอมาลิกและคนพี่คทาวุฒิได้บรรยายไปในช่วงเช้านะครับก็เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในแง่ของการกำกับดูแลการนำเข้าสินค้านะครับผมมายังเมืองดูไบซึ่งเป็นท่านำเข้าที่สำคัญนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเชิญคุณคาวล่าเริ่มบรรยายได้เลยครับ Ms. Khawla, may I invite you as our honorable key speaker to deliver a presentation on the Exporter Awareness Program, Control of Food at the Source. The floor is yours. Thank you. Thank you very much for inviting me. Tabaidi. Okay. So shall I share my screen? Okay. ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดไมค์ได้ไหม Okay. Please, you can share your screen now. Thank you. All right, we can see your presentation clearly. You can start to speak now. Okay. Thank you very much for inviting me to represent Dubai Municipality Food Trade Section. First of all, I would like to introduce you the Food Trade Section. It's coming under Food Safety Department, Health Safety and Environment Sector. Food Trade Control Section are responsible about inspection of the shipment which come through the port. We have 4 ports: seaport unit, airport unit, land port unit, and consignment follow-up DIP unit, which doing the inspection in the consignee warehouse in Dubai. We are working 24 hours, 7 days. Here, as you can see, the map of Dubai and the area where is our ports. Our responsibility at Food Trade Section is, first of all, we doing inspection and releasing all imported food shipment for local market. Second, inspecting and releasing food shipment for re-export purpose. As you know, Dubai is the hub of the world, and everybody in the world are interested to import and re-export their shipment through Dubai. Third thing, supervising food destruction process. Actually, we stop destruction process and we have several options such as recycling and animal feed. The last is to verify the compliance of imported foodstuff through physical inspection, labeling inspection, sampling for lab tests. Just to give you an idea about our monthly statistic for consignment arrivals through Dubai ports, the most shipment coming through seaport, Jabal Ali seaport, around 12,600 consignment. And then the airport unit, 12,000 consignment, land unit, 6,000 consignment, and then consignment follow-up DIP unit, which is inspection in warehouse, further inspection in warehouse, 3,000 consignment.
Food trade services, we have 5 services doing here in the port. First of all, we release the consignment from the port for local market. Also, we give service of food export health certificate. Actually, our certificate is online services and electronic certificate. Food consignment transfer between Emirates. Food destruction service, as I told you, no more destruction in Dubai. We are doing, if we reject the shipment in Dubai port, so we request to re-export back to country of origin or animal feed or recycling. Releasing of food consignment for re-export purpose. I would like to let you know about our import system. It is online system, fully electronic system. It's named Food Import and Re-Export System. This system is used by importer, not as you as exporter, but to make sure that you know about it. Okay. Here the customer journey for our services. Okay, I would like to tell you about the journey of the customer here. Okay, and I will tell you where is the exporter responsibility in this journey. First of all, before importing the shipment, the importer need to be registered in Dubai Municipality and keep deposit so they can use the FIRS system, the system which they were request the import request for shipment. After that, they need to register the item and do the label assessment of food products. Here in the stage 2, okay, registration the item and label assessment, you as exporter, you can help the importer to send a clear picture of your label, the label which meet the standard of the label for United Arab Emirates. After this slide, I will explain the standard of the label that we accept in United Arab Emirates. So after registration, the label and food product, then the importer must make sure the ability of the document. There is some document need at the port, some document need from exporter to submit to the importer, like health certificate. Health certificate should be created from Thailand. As I know that health certificate from Thailand, the Ministry of Agriculture and Cooperative, they create this health certificate. So please make sure before sending the shipment to Dubai, you need to make sure that you have your health certificate from MOAC, Ministry of Agriculture and Cooperative of Thailand. Then after the importer submit the document through the airport, they will ask for inspection. Inspector will check the document and check the item is registered. After that, if inspection is done, then if request for laboratory, we create sample for laboratory, depend on risk assessment for the item. After that, the consignment release. From submitting the document to the port to the release,
it will take only 15 minutes to 20 minutes here in the port. I think this one is not working, so I will explain more about food import request. Okay, here I would like to explain you the document which we need when you send your shipment to United Arab Emirates. We need health certificate from authorized government entity, from Ministry of Agriculture and Cooperative in Thailand. Also, we need halal certificate for some product which has meat, poultry, and egg products. And also packing list. Packing list is like a detailed invoice to detailed item, each item and for each quantity and its weight. Other certificate for specific consignment we need, like pork free diet certificate for the fish items. For fish item here in our port, we ask for certificate that this fish is not fed by pork and animal protein. If the item contain organic logo or organic word, so we'll ask for organic certificate. If the item is GMO free certificate, so we will ask for GMO free certificate. In case of item contain this logo of organic or contain organic word, so we will ask for organic certificate. Issuing certificate for organic product from the accredited body of Ministry of Climate Change and Environment with below website. From Ministry of Environment Change, and you can ask for accredit your logo of organic. For health certificate, here a detail of health certificate required in health certificate. Health certificate should be issuing by authority of Thailand. Health certificate should have logo and address, item destruction, quantity, weight, health statement. Health statement, which means it should be mentioned that this item is fit for human consumption. Date of issue, exporter and importer name, and also production date, expiry date. Finally, this should be stamped by the government of Thailand. For food labeling, as you can see here, one of item, okay, what we need in the label, the mandatory label should be in Arabic label. And there should be a barcode, product name, brand name, net weight, country of origin, ingredients. How you can export food to Dubai? You need to find a distributing company based in UAE. Or you can obtain a trade license in UAE with having general trading or any food activities.
As you can see here, the role of exporter and the role of importer. So the role of exporter, your responsibility as Thailandese exporter is to get a labeling and shelf life of packaged food, which meet the standard in UAE. And also to provide a correct document to the importer to release the shipment through the port. Here list of approval slaughterhouse from countries which are allowed to export meat and poultry meat to UAE. To get approval slaughterhouses in UAE, you need to enter Ministry of Climate Change and Environment to register your slaughterhouse and get approval for that. I believe that Mr. Kasawut and Malik explain about this procedure. To get the standard for your food label or your food item, okay, you need to go to Emirate Authority and Standardization Methodology. You can find the standard for each item, and then you can follow this standard and make the food in Thailand meet our standard in United Arab Emirates, and then you can send your item to United Arab Emirates. For halal issue and halal body, I think your Central Islamic Council in Thailand, they are registered in halal as Halal Association for Thailand. You can communicate with them and they will guide you. I would like to introduce here the number of imported food consignment through Dubai. As you can see, from 2017 to 2019, somehow it's the same, and then because of COVID-19, it become decreased in 2020. And even it's same for number of items. For silent statistic, as you can see that the imported item was somehow decreased in 2020 also. And total imported container from 2016 to 2020 also decreased. As you can see here, we receive the most food from grain, cereals, and products. The most food from this group we receive as pro-boiled rice from Thailand. For contravention report, what we found about the Thailandese food here in Dubai, there is some contravention, some report giving by inspector to your product when we found it in the port. As you can see here, from 2016 to 2020, the contravention was decreased, and that is very good. I remember that in 2018, I came to Thailand and I explained to a lot of exporters there about our procedure, and I can see here that it decreased from 2018 and
to 2019, and that is very good. And I hope that your Thailandese food will come to Dubai without any issue or without any problem. For label contravention, as I told you, label should be in Arabic. So I can see here it's even decreased, and that is very good as Thailandese food receive it to Dubai. About certificate, also I can see that the contravention is decreased, and that is good. And please continue with submitting health certificate, original health certificate to the importer, so they will not get delay in the port. For sample result for food items and food, vegetable and fruit, I can see it decreases from 2019 to 2020. As you can see here, example of contravention. You can see the first one is Arabic label not declared. So please, when you send your item to Dubai, make sure that you have Arabic label in the product. The second one, health certificate was not submitted. Please make sure that you submit original health certificate from your government in Thailand to the exporter, so they can release their shipment. I would like to invite you for your government to do integration electronic certificate. If your government had electronic certificate, we can do integrating electronic certificate to our system. We did this integration with New Zealand country. So New Zealand country make a communication with us, and we did successfully do integration with their certificate. As you can see here in our system, only we can use the reference number of health certificate, and then we can integrate it, and then we can make sure that this shipment has been inspected in New Zealand, and no need for submitting health certificate, no need for anything, only the reference number, and then we can it contacted with New Zealand system. Why we do the integration for certificate? So when we doing integrating with certificate, it will fast release the consignment. So the consignment will not stop in the port for a long time until submitting the document, and also reducing food rejection. Third thing, reducing cost association with printing and transport of document. As you know that when you send the health certificate document to the importer, I know it costs money for transferring this document. So it's better if there is electronic certificate. Help to protect environment resource and reduce the potential for fraud. So when we have connection with Thailandese government, so we can reduce the potential of fraud. So nobody can change on that document. Saving the product shelf life by avoiding detention of consignment and increasing customer happiness. Of course, both importer and exporter will be happy about this procedure, because if we do this procedure, it will be very fast to release the contravention, to release the shipment.
and also promote business between countries by constant communication. I think this integration will have more traders in Dubai and more traders will improve the trade in Thailand also. Thank you very much for listening to me. If you have any question, you can ask, please. Okay. ขอบคุณค่ะ Okay. Thank you very much, Ms. Khawla, for your presentation and for your invaluable information. For now, we're just going to move to the Q&A session. So we are just going to collect some questions from the attendees, and then I will ask you in English, and then I can translate back to you to the attendees in Thai. ใน Yes, ลำดับ sure. ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นช่วงการถามคำถามนะครับผมสำหรับท่านผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับผมโดยทางผู้จัดก็ได้รวบรวมคำถามมาในบางส่วนแล้วนะครับเรามาเริ่มในส่วนของคำถามแรกกันก่อนนะครับผมในส่วนคำถามแรกนะครับผมผู้ที่ส่งมานะครับผมมีคำถามว่าในช่วงของในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดนี้นะครับผมจะทำให้ข้อกำหนดต่างๆนะครับผมในการนำเข้าสินค้าไปยังดูไบหรือ UAE เนี่ยมีความยากขึ้นไหมนะครับอันนี้นี่คือในส่วนของคำถามแรกนะครับ so Ms. Khawla, we're just gonna start with the first question. The first question is during this time where we are experiencing the global pandemics and after this time will the regulations become stricter when it comes to importing agricultural or food items into the UAE? No, our regulation is not strict, but it do only controlling the food through Dubai. You can find the standard before importing the food. You can find the standard in the website. You can find the procedure also in the website. Everything is published. So if you know more about it, so you will not get any delay for your shipment or any rejected shipment. โอเคครับในสำหรับส่วนของการนำเข้าสินค้ามายังดูไบนะครับผมการแพร่ระบาดของโรคโควิดณปัจจุบันนะครับผมจะไม่ได้มีผลกระทบต่อการนำเข้ามากนักนะครับโดยที่ทางผู้ประกอบการนะครับผมก็สามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานหรือว่าข้อกำหนดกฎระเบียบในการนำเข้าสินค้ามายัง UAE นะครับโดยสามารถดูได้จากที่หน้าเว็บไซต์ของเทศบาลรัฐดูไบหรือภาษาอังกฤษคือ Dubai Municipality นะครับผมจากที่ได้รับการยืนยันมาก็คือโรคระบาดภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิดในปัจจุบันก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการนำเข้ามากนักของคำถามต่อไปนะมายัง UAE นะครับผมโดยที่สินค้าประมงนะครับจะต้องมีใบรับรองเพื่อยืนยันว่าสินค้าประมงดังกล่าวนะครับผมปราศจากฟีดที่มีส่วนผสมของสุกรนะครับผมโดยที่ข้อสงสัยก็คือใบ certificate ดังกล่าวนะครับผมจะต้องให้หน่วยงานใดเป็นผู้ออกให้สามารถเป็นสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยออกให้ได้หรือไม่หรือต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐเป็นผู้ออกนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดเป็นหน่วยงานภาครัฐเป็นผู้ออกนะครับเราสามารถระบุข้อความพอกฟรีนะครับผมในใบรับรองสุขอนามัยหรือว่า health certificate ได้ไหมนะครับอันนี้คือคำถามในคำถามที่2นะครับ so just gonna move to the second question in your slides earlier you said that when you import fishery items into Dubai it will need to be accompanied with a pork free certificate Yes. right in I this would like regard to explain more that for the Okay. fish product, if it caught by sea, freshly caught by sea, so it should be mentioned in health certificate, wild caught fish. So then no need to get a statement of non fed by pork or animal protein.
In case of farmer fish in the farm fish, so it needs this statement. I can see here a question in the chatting about the milk goat. He's saying I can know the condition for export. Okay, regarding the milk goat, you need to know the standard of milk goat. You can go to this website here, ESMA, Miss Khawla, Yes. I'm Yes. sorry. Can I just repeat it from the start again because we are having a technical issues earlier. Okay, you need me to answer the previous question? I think I'm just gonna give you the question again. Okay, good. โอเคต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับพอดีมีข้อขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเริ่มกันต่อในคำถามที่2นะครับผม Okay, with the second question, in your slides, you say that when importing fishery items into the UAE, especially into Dubai, a pork-free certificate would need to be accompanied with the products, right? So this certificate, is it necessary that the CCOT or competent authority of Thailand will have to issue this certificate, or the competent authority of Thailand can issue the health certificate and indicate the details of the pork-free in that certificate? Okay, regarding the fish issue, if the fish is wild caught directly from the sea, so we need to see the statement of wild caught and health certificate, the health certificate, okay? In case this is farmed fish, so we need to see the statement and health certificate that this fish is not fed by pork and not fed by any animal protein. Another question is which authority can issue the certificate? Can the competent authority of Thailand issue this certificate, or you allow that the certificate to be issued by CCOT? This depends on you. When I visit Thailand, I know that certificate is issued by Ministry of Agriculture and Cooperative. So maybe the government here you have, or any fish responsibilities in your government. Okay. Fish fishery department or something like that. Okay. I think fishery department is under the Ministry of Agriculture and Cooperative. It is. Good. So it is same certificate. Just add the statement that this fish not fed by pork and animal protein. Okay, thank you very much for your answer. สำหรับคำตอบในคำถามที่2นะครับผมทางคุณคอล่าบอกว่าถ้าสินค้าประมงที่ส่งออกไปยังดูไบนะครับผมเป็นสินค้าที่มาจากปลาที่จับตามธรรมชาติหรือ wild caught นะครับผมก็ขอให้มีการระบุข้อความลงมาในใบรับรองสุขอนามัยหรือ health certificate นะครับว่าเป็นสินค้า wild caught นะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นสินค้าประมงที่มาจากฟาร์มผู้ผลิตนะครับผมก็ในลักษณะเดียวกันก็ขอให้ระบุข้อความว่าเป็นสินค้าประมงที่ไม่ได้ฟีดด้วยวัตถุดิบที่มีส่วนผสมของสุกรนะครับผมลงในใบ Health Certificate ด้วยนะครับโดยหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการออกใบ Health Certificate นะครับในกรณีนี้ก็คือหน่วยงานภาครัฐของไทยนะครับในกรณีนี้ก็คือเป็นกรมประมงซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมในสำหรับคำถามต่อไปคำถามที่3นะครับก็คืออุปสรรคอะไรนะครับผมที่จะส่งผลต่อการเชื่อมโยงระบบ e-certificate นะครับผมระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับผม Alright, with the third question, what do you think is the obstacles for integrating e-certificate between Thailand and the UAE?
This will be very useful, and it will decrease the timing of releasing the shipment here in the port. Okay. I'm sorry. The question is, what do you think is obstacles to integrating e-certification system between Thailand and UAE? The obstacles. What do you mean by optical? I mean, like, do you see that there are any problems or any issues that would make it difficult for Thailand and UAE to integrate the e-certification system? I have question for you. You have e-certificate in Thailand? Yes, yeah, it's in place for some products. For some product, but it issued by Ministry of Agriculture, right? Mm-hmm. So in case of electronic certificate, you need to contact our government, okay? So we can do connection between them, and we can approve for your electronic certificate. Okay. Yeah, your government Okay. should speak to our government. Okay. Yeah. Okay. Which authority do we have to contact, just in case we want to make a contact about this integration? For now, Can it be Dubai Municipality? You can contact Dubai Municipality, and then it can be contacting with the Ministry of Environment and Agriculture here in Dubai. All right then. Okay. Thank you very much You're for most your welcome. for your answer. โอเคสำหรับคำตอบในข้อที่3นะครับผมทางคุณคอล่าบอกว่าการเชื่อมโยงระบบ e-certificate ระหว่างทั้ง2ประเทศนะครับจะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าย่นระยะเวลาในการตรวจปล่อยสินค้านะครับผมโดยที่ทางหน่วยงานภาครัฐของไทยนะครับผมที่ดูแลเรื่องระบบ e-certificate ในกรณีนี้ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมก็สามารถติดต่อนะครับผมหน่วยงานเทศบาลรัฐดูไบเพื่อหารือการเชื่อมโยง e-certificate ต่อไปได้นะครับในส่วนคำถามต่อไปคำถามข้อที่4นะครับในการส่งออกนมแพะนะครับผมมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่จะส่งออกไปยัง UAE ได้นะครับผม Alright, to the next question, it is about the exportation of goat milk to UAE. Can you please explain or elaborate some major rules or regulations that the exporters will have to abide with? Okay, for milk goat, before exporting to Dubai, you need to make sure that this item is meet the standard for United Arab Emirates for the milk standard. You can go to Emirate Authorized Authority for Standardization and Metrology. As you can see here in the sharing screen, this website, and you can search for the standard of milk. When you meet this standard of milk, after that you can export it to Dubai. And please make sure that if this a fresh milk, so it should be exported as chilled cargo. อ๋อโอเค โคเชนใช่ไหมครับโอเค Okay, thank you very much for your answer about this สำหรับคำตอบในข้อที่4นะครับผมในการที่จะส่งออกสินค้านมแพะไปยัง UAE นะครับผมทางผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกนะครับผมสามารถศึกษากฎระเบียบแล้วก็มาตรฐานได้นะครับผมจากหน้าเว็บขององค์กรที่ชื่อว่า ESMA นะครับผม ESMA นะครับผมโดยที่สินค้านมแพะที่ส่งออกไปยัง UAE นะครับผมต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ ESMA เป็นผู้กำหนดนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเมื่อผู้ผลิตปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือว่ามาตรฐานของ ESMA ได้แล้วก็สามารถส่งออกไปยัง UAE ได้ตามปกตินะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้านมแพะเนี่ยทางดูไบ Municipality ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญนะครับของการส่งออกสินค้าผ่าน
การที่ต้องมีการควบคุมอุณหภูมินะครับผมอย่างเคร่งครัดนะครับผมหรือว่าส่งออกในรูปแบบโคเชนนะครับโอเคนะครับถ้าตอนนี้ยังไม่มีคำถามแล้วนะครับผมก็ทางท่านใดนะครับผมอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมหลังจากนี้หรือว่าคิดคำถามตามได้ทีหลังก็สามารถติดต่อมาที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับผมเพื่อที่จะให้ทางเรารวบรวมคำถามแล้วก็ประสานกับทางหน่วยงานเทศบาลรัฐดูไบแล้วก็จัดส่งคำตอบให้ท่านอีกครั้งหนึ่งในภายหลังก็ได้นะครับ Alright, Ms. Khawla, we thank you very much for your time today, and we would like you to thank you very much for your presentation and your valuable information, and we hope to see you again very soon. Thank you very much. Thank you very much. You are most welcome. And Kapkunka. ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับผมงานสัมมนาของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับในฐานะผู้แทนของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ได้สละเวลามาร่วมฟังการบรรยายในวันนี้นะครับโดยผมหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในองค์กรของท่านได้ต่อไปนะครับทั้งนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโดยที่ภายหลังจากการบรรยายนะครับผมทางผู้จัดงานจะส่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัว PowerPoint ที่ใช้ในการนำเสนอนะครับผมรวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่ได้มีการขอกันมาทางแชทซูมนะครับตามไปให้ทีหลังทางอีเมลนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ